Mi iera bon che ndea zo come a far, no, in politica, sete sorele, no? E là se smotinea. A parola giusta iera smotinar. Smotinar, el nostro dialeto. E se faseva dei cavaleti, no, de questi smotinamenti. E po se gavea fogo, era cana, cana era bonifica, no? E i consorzi bonifica, no, i ga fato i canai magiori, strade, e po i ga fato i scoi secondari, no? E ne ga di ognuno che comandava sto spezamento di tereno, no? Che lo gavea comprà, era? Che se gavea comprà, sì. No, pure che me papà gavea comprà 3 etari, no? Paù. Come ciamavi? Paù o bonifica? Paù. Nialtri se disea paù, ma saria bonifica, praticamente bonifica, no? E là, ma no nialtri, tuti faseva quel lavoro là, no? Una volta dato fogo, no. Ma quando che fesi i smotinamenti, a tera, quanta caea? Parché xe inportante sto discorso qua. Eh sì. Come che faseva? Parché? Ah, e che gavea fogo, se brusea el gas, no? Perciò, alora, savè che nialtri gavemo fato na caseta là, in bonifica Sete Sorele, no? Paù Sete Sorele, no? Che va fin a Salute, no? Sì. Va ben, na caseta, quel Martin, na volta, no? Adeso xe tuto idraulico, no? Ma na volta era a man, te piantea i pai, e fasea un quintal, oh, blum, el colpo, no? E nialtri gavemo piantà tuti i pai de ferovia, traversini de ferovia, no? Posto a fondamenta, no? Ogni 50 schei uno. E dopo sora che gavemo getà l'anel de cemento, no? E là gavemo costruìo sta casetina, no? Co l'andar dei ani, no? Dopo pasà un 20 ani, no? A torba la ga caà, no? E soto ndava, soto a casa, no, pasea le gaine da na parte a l'altra, no? E adiritura, che gavemo dovù butarla zo, e adeso, co i ani, no, ga cedù talmente che ormai xe torba che n'è poca, ormai xe tuta caranto, tera, tera. Da l'inisio. Era tuto torbaso, tuto, a quando che gavì scominsià a lavorarla, ga caà. E dopo sempre ogni ano, ogni ano, ogni ano. Adeso se ga sistemà adeso, praticamente. Sì, sì, sì. Xe sparìa a torba, no? Su certi posti, no? Mi iera bocia, no? Ma i disea che se no se brusea la superficie sopra, no? Che era tuto 20, 30 centimetri, no? No, no, no regnea, no vegniva racolto, insoma. Praticamente brusavi e canee, valtri? No, se brusea proprio. A tera? Tuto se brusea. E co cosa che davi fogo? Cioè, cosa butavi? A benzina, petrolio? Niente. Se bea fogo, no? E iera piena de gas. Piena de gas. Saria la decomposizione organica. E là saver che m'è suceso ancora, no, de note e anca de giorno, no. Da dito de fato, anca dopo, questa torba, uno getava via un fiamifero cusì, no? Meteva fogo, no? Tera nera, no? I stradoni che era fati consorsiai, no? E beh, i ciapea fogo anca quei. M'ò trovà una volta che go fato na capariola, no? M'ò trovà co un metro e mezo de disliveo. Disliveo, no? Che corea, da dito de fato, vea brusà. Si veda, era, si veda. Questa torba nera, no? Piovea, vegniva temporal anca d'istà, vegniva l'acua, no? Se ndava fora, se faseva cusì co le man, era a torba, sta torba era seca. No se sa gnanca dove ndea l'acua. Parché l'acua dove ndava, alora? Boh. Sparìa. E valtri come comentavi? Sì, natura fata cusì, insoma. Ma ora, ritornando ancora a smotinare, in cosa consisteva materialmente, oltre che dare fogo, valtri fasevi... Col badin. Col badin. Rivavi su sto apezamento. Se gavea 3 etari, col badin, no, col siton, la vanga, quel che vol dir, no. Tuti lavoravi una vanga a volta e fati dei muci. Dei cavaeti, no? Quanto alti sti cavaeti? Quanta distansa una da l'altra? Sì. Odio. Come i mari de grasa, eh. Da qua butevi là e da là butevi qua, dopo se fasea n'altra. Paralele. Tute file, no? Tute file, no? E poi che dava fogo. E quanto durava el fogo su? Oh, Dio, te me domanda na roba anca che ti delicata, parché mi, Mi iera boio che se ghe dea fogo e ndea avanti, e dopo... Poi andava avanti anca giorni, però. Anca giorni sì, anca 8 giorni. Che durava sto fogo? Fogo, no fea mia fogo, tuto fumo. Ah, un fumo, non la fiama. Già una combustione. No, fiama no, fiama. Non fiama. Mai fiama. Fumo. Fumo. E dopo sta tera cusì, che iera restà in fie? No, dopo la restea paralela, no? Dopo se ndava do, a quei tempi no se avea el trator, e i trovea dei tratori, no? I fea le prime arature, insoma, disemo cusì. No coi bo, al'inisio. Anche coi bo. Chi no avea trator, coi bo, chi no avea trator, coi bo. Insoma, iera produtivo o no sto toco de tera de paù? Eh sì, rendeva, el nostro rendeva, però ghe n'era dei posti che no rendeva. Perché? Niente, per esempio, el prodoto, el mais, vegneva beo fin a na certa altesa, no? Da lì el fato tacava el salso, cosideto el salso, capisi, no? Perché iera come na tera, no? Che spurgava acua rosa, capisi, no? E quindi diseva el salso, se provava, no? Vegneva fora quel roso dei radici de questi erbasi, de queste... E ora là, sto pì beo che iera rivà su el mais, se fermava, insoma. Se brusava. No che se, insoma, provava do e se secava. In fondo qua, l'è na ostaria adeso. Ah, là, se vegnea el ritrovo nostro a sera. Di fronte no l'è un canal che va su? M'hanno fato picolo. M'hanno fato la via. M'hanno fato picolo, e dopo pì avanti lì m'hanno fato grando. Sì. Fata na strada, va fora el pasatore anca. Sì, sì. E qua era tute barache, le ex case, ma na volta era tute barache. Tuto in legno. Ma, e ostaria come se ciamava? Da Nea. Era un ritrovo a sera, se aveva un mat là che rideva. Questa era la botega. L'ostaria Atenea, questa? Questa qua, se sarà, i l'ha fata nova. Ma na volta cos'era na baraca là, pare? Da riva, sta qua è la cesa, sta qua, è vero, l'è la palazzina che i diseva, no, che i fea le scuole. Come se ciama sto posto in cui che iera ostaria de Anea? No, no se diseva Anea, adeso qua, la cesa, che località? No, se diseva la cesa dele Sete Sorele, se diseva. E su sta ostaria de Anea cosa che iera de beo? Sì, però no, bravo, tre caramele, tabaco. No. E a sera, te sa, tuti vegnea su, sti tosati. Sì, vegnea su. Parché iera isolai in mezo a campagna, sì, no, sti contadini? Insoma, varda, varda, tute le case cusì. Una qua, una là. Sì, quande adeso? Adeso ghe n'è tante. Ve trovavi a sta Nea, che iera qualche... Sì, cosa sì. Che iera? Iera na tosa bea, na femena, na sposada? No, ela iera na tosa sporca. Ah.